Bye. Oh, Changi Airport ka tung tau. Why I'm so pretty? Why I'm so pretty? Now nice already. No, because the light. The light, yes. Not against. Ko Jewel a ho dek airport ah. No, we are going to India. We are going traveling. Sis, ka miss lua hiai kha. Terminal 2, ko leng khe di ta Manipur a. Wow. Yes. So beautiful. Lai nu hi lim kila gui na. Cameraman nu. Airport sung len talu ka mang tai. Ka he ta puai. Khoi lam ah? Ka china lam ua la dik lo zaw ma. Tun ka le chi kit ui. Ka khop khop tang tawh. Gamla la tawh ka lung a na talua. Ka gilva tawh chia. Ka gilva tawh. Ka mala nek tam tawh. Tuni chu kichai bawn hi mai. Ka la talui. Finally, Jewel. Tu'hin chu ka china lam uh dik ma ma ta'n ahi. Dik ma ma ta'n. Pau neu ma. A dik ta'n ahi. Ka lai te nu. Ka lai te ni hi a bawm leh ngo cho cho bui ta. Kei tawh ana pen kha ka color uh kibang di dia. Nang kha kibang thei ngai. Thei ka thei di. Dik ma ma. Kya i color chet chet dawk ei kha. Di ma si di ai. Hei ha. Ka bak thi thei. Dan leh kisu thing nang ka. Wow, finally. Na tak tak e. Ka leng u zing. Paris Tower. Singapore Tower, Paris Tower. Singapore Paris Tower na mu hia? Singapore Paris Tower chu hoi le chan bak lai tiu. Zia hi, zia hi. Zia escalator hi a cham chit chet in tin mi thabeite chiana di. Mi thabei a ka ti hi, kei le thabei dan ke ka va chia. A nal ma ma na hi, ka chi lo na sawt ta lo ta, mi sum ta lo. Ka khop ta lo. Pai zia lang khu le. Let dan dan chu. Nau gel ei na ngak ve ua. He phalo nalai. LRT. Train chomte, train chomte, LRT. Tahin a dawk chin zawi. Sung ah ka lut tau a, thupi ma ma a. Restaurant le tam ma ma a. Hi lang khu jewel. Chi ding ka hi tau. Chi ding ka hi tau in ahi. Zia khun ka lawite hi khoi lam zun gu hiu em? Hei ha. Ka khop ta lui. Oh. Restroom a chi ka hi. Kei le va kitha kiam ka. Mero, mero. Tunin toilet a pat ka pawt tau a, ka fresh deu tan. Khu Jewel lam khu va chi di ka. Lunghel um ne, chi lo na sawt talo ta. Khalaite ni hi pic lim kila gen tau. Nuai lam a kum di ka tau. A nuai. Sister, excuse me. A nuai tung suk nailo de. Mi tam dan dan chu. Mi tam dan dan chu a. Saptangte leu mo la me. Tak a sa khun tawng ding guys. Wow, Snow White. Lim kila te. Na dan chu va cha khu, va cha khu. So cute, so cute. Smoke. Wow. Ka lawite ni an ne kit a tau. Filipino food. Ha? Oh, Filipino food a ne guai. Wow. Kei dan mala ka nêkna va ka lun ni pei nailo. Ken ne pei nawn lo. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes. Tu'hin in lam chia kit ka tau. Ka khop ka lui ka lim kilâkna. A nal chu lem na dim maw. Terminal tung tau. Tu'hin escalator a kum suk ding. A nal ni chu. MRT lam zuan ding ka hi tau vin ahi. Airport sung chu le lian ma ma hi. Mang theina khop se de. Train to city. Train chu kit ding ka tau hi. Legal shortage of taxis, no experience and non-mobility. Ka khop ta lui vak hile nop kei pui. Airport sung. Khoi tak tak mun a hem le ka he pui. Ka he seng pui. Train sung, train sung, train sung. Train sung ka tung tau, ka khop ta lui. I mong khop mai. Bye bye. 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 Airport pat le kipan dok tau in lam zuan in, bye bye.